Stell der vir, du leefs eng Course, zum Beispill e Marathon, an du kriss garantéiert, du wäers an d'Zil kommen, du wäers eng top Zäit lafen an du wäers de Sieger sinn. Giffs de dat ënnerschreiwen? Wahrscheinlech schonn. Awer d'Garantie wär net domat verbonnen, dass ënnerwee et net mol haart ka ginn, dass de Problemer giffs kréie beim Lafen, dass et giff wéi doen, dass bei der Ernärung s de vläicht Erausfuerderungen hues, wann zum Beispill e Marathon ass. Mee et ass garantéiert, du kënns an d'Zil an enger top Zäit an du gewënns. Giffs de nach ëmmer ënnerschreiwen? Wahrscheinlech jo. An der Bibel liese mer eng Kéier an 1. Korinther 15, Vers 57, Mee loosst eis Gott Merci soen, hien huet eis d'Victoire duerch eisen Här Jesus Christus ginn. Een, deen un de Jesus gleeft, deen huet eng Garantie, Wann en eng Kéier stierft, wäert e bäi Gott kommen. En huet d'Garantie vum éiwege Liewen. En huet net d'Garantie vun engem Top-Liewen hei op der Äerd, datt alles perfekt leeft, en huet d'Garantie vun der Victoire um Schluss vu sengem Liewen iwwer den Doud.